السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم رد الأمة إليك ردا جميلا. اللهم وحد صف المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آمين. Вай дар дуьйцуш Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарх лаьцна, вай кхечи الهجرة إلى الحبشة. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша хӀижрат дарх лаьцна дуьйцур ду вай, хьалхарлера хӀижрат ду яра. ХӀинца Хьабаша олуш болчу махке. Хьабаша махка, иза Эфиопи ю, Билали даймохк бу-кх иза. Билал ал-Хьабаши олуш вара-кх вай. Делан Элчан асхьаба, радияллаху Ӏанху, муаззина, азан деш верг вара иза. ТӀаккха кхуза сират чохь боху, قال ابن إسحاق, Ибн Исхьакъас аьлла боху: فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يصيب أصحابه من البلاء, асхьабаш тӀекхочуш болу бала шена гинчу хенахь Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, وما هو فيه من العافية, тӀаккха йолуш йолу маьршонах, من الله تعالى, АллахӀера йолуш йолу, ثم من عمه, АллахӀигара хӀун маьршо ю царна, сингаттамаш Ӏитталуш хилла-кх царна Маккахь уьш болчу хенахь, цара иман дуьллуш хилар бахьана долуш, уьш дини а бохуш, иман дуьллуш, керстаналлица ду хьуна, куфра а деш, ийман дуьллуш, керстаналла харц деш, ийман дуьллуш, шаьш дан дезаш долу ду хьуна, шен тӀаьхьа деш кхочушдан уьш буьйлабелчехьа, хьалхара иман ма диллинехьа. وما هو فيه, тӀаккха уьш болуш болчу хьолаха, من العافية, маьршо хуьлийла иза, من الله تعالى, АллахӀ йолуш йолу. АллахӀигара маьршо ю, АллахӀигара испытание ю, зера а ду. ثم من عمه, тӀаккха цуьнан девешигара хӀун гӀо хуьлу аьлла, шена гуш долчу хенахь Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьал. Аби ТӀалибигара, وأنه لا يقدر على أن يمنعهم مما هم فيه من البلاء. Цуьнан деваша вуй Абу ТӀалиб, цуьнан аьтту бацара, цуьнан ницкъ кхочуш бацара, Делан Элчан асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, уьш ларбар. ТӀаккха царна тӀе Ӏитталуш зенаш хилла, зуламаш хилла, керстанаха деш ду хьуна, Делан мостагӀаша деш. قال لهم, цо цаьрга аьлла хилла кхинца Делан Элчано: لو خرجتم إلى أرض الحبشة. Шу кху махкара арадевлчахьа Хьабаша бохуш болчу махка. فإن بها ملكا لا يظلم عنده أحد. Цу Хьабаша бохуш болчу махкахьа паччахь ву-кх, оцу паччахь волччехьа ша волчу цо зулам дойтуш дац-кх шен тӀаьхьахӀиттина болчу нахе, шен къомига, шен тӀаьхьахӀиттина болчу нахе, шен эскарига, шен полицига, тахана оха полици, эскара, исполнительная власть аьлча кхетар ду шу дика. لا يظلم عنده أحد. Цхьанна дац и волчу цу махкахь зулам деш дац-кх аьлла. Ай, нийсо еш ву-кх иза шен махкахь Ӏаш болчу нахана царний ду. وهي أرض صدق, бакълуьйш долу латта ду иза, ай, цу латта тӀехь Ӏаш болу нах бакълуьйш бу, харцлуьйш бац. Двойной стандарташ яц цигахь. Права меньшинств олий, права меньшинств, кӀезга болчеран права олий, юха защищать беш, кӀезга беш бац, шаьш богӀуш бу-кх просто. ТӀаккха, فإن بها ملكا, цига паччахь ма ву Ӏаш, зулам деш вац и волччохь цхьа а. Оцу махкахь зулам ца до, аьлла, хӀинца Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, рекомендаци йина-кх, получается. وهي أرض صدق, бакълуьйш долу латта ду иза, цу латта тӀехь Ӏаш болу нах бакълуьйш бу, шаьш бохуш долу закон лардеш бу-кх уьш дуьхьа бакъ. حتى يجعل الله تعالى لكم فرجا مما أنتم فيه. Шу долуш долчу хьолах Дала шу паргӀатдахалц, халонехь долчу Маккахь, зуламанехь, таӀзарехь, халонехь, баланехь, тӀаккха хӀаллакбеш, хьийзабеш болуш болчу хьолара оцу Маккера Эфиопи гӀойша аьлла хилла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша. فخرج عند ذلك مسلمون من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أرض الحبشة مخافة الفتنة وفرارا إلى الله تعالى بدينهم. Иштта бусалба нах арабевлла хилла-кх Делан Элчан асхьабах болуш болу, тӀаккха шайна зулам деш хилчахьа, шайн ницкъ кхочуш ца хилчахь дуьхьало ян царна, арабевлла хилла-кх уьш ницкъ кхочуш воцург ду. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, висина хилла шуна, Абу Бакр а висина, иштта Ӏумар а висина. Иштта вай ма-аллара, цуьнан асхьабаша хӀиджрат деш Эфиопи бахана-кх. مخافة الفتنة, фитнах кхоьруш, шайн догӀмашна, шайн динан дуьйна зулам хиларна кхоьруш, питана хиларна кхоьруш. Бевдда боьлхуш, فرارا إلى الله تعالى, АллахӀ волчуьнга, ай АллахӀ, массанхьа ду АллахӀан Ӏилма, АллахӀан Ӏилма ду, АллахӀан ницкъ а бу, АллахӀ гуш ву, АллахӀ хезаш ву массо а хӀума. وفرارا إلى الله تعالى بدينهم, АллахӀ герга боьлхуш бохург ду иза, хӀиджрат дар, зуламан кӀелара хӀиджрат дар ша иза Далла герга вахар ду. Зуламан кӀелара хӀиджрат дар иза Далла герга вахар ду. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша дина хӀиджрат хилла иза. Эфиопи бахар. И бохург дац иза Эфиопехь бусалба хьукматца хьукам деш нах бу. Бац, Эфиопехь бусалба хьукматца хьукам деш бац уьш. Амма ша Эфиопера саг мила ву аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тешаме ву иза. Зулам деш вац иза шен махкахь Ӏаш болчарна. Уьш Ӏаш болчу махкахь, Маккахь зулам ду, таӀзар ду, тешнабехк бу, бохам бу, тӀаккха цигара дехьа махка ваха мегар дуй, зулама доцчуьнга дуй хьуна. Мегар ду аьлла гойтуш ду-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш царна дуй хьуна, церан дахарехь гуш ду вайн. وفرارا إلى الله تعالى, АллахӀан герга боьлхуш ду иза. ТӀаккха ахь хӀун деш ду? Хьо хьайн латтанца царна хоттавелла вац хьо. Хьо хьайн къомаца, хьайн тайпаца хоттавелла вац хьо. Къурайши нах битина, шайн къам дитина, уггар еза меттиг Макка а йитина, дӀабахана уьш цига зулам хилар бахьана долуш, цига дуй хьуна таӀзар хилар бахьана долуш, церан ницкъ кхочуш ца хилар бахьана долуш дуьхьало ян. ТӀаккха فكانت أول هجرة إلى الإسلام، في الإسلام боху. И хӀун ду аьлча, уггаре хьалха дина долу хӀиджрат ду-кх бусалба динехь. Пайхамар, асхьабаш уьш дӀаболабелчахь бохург ду-кх иза. Ибн ХӀишамас дуьйцуш ду иза, иштта тахькъикъ дина жайна ду иза, Ӏадил Ӏабдул Мавджуд ва зумалауху. Церан тахькъикъ дина жайна чохь ду иза дуьйцуш. وكان فيمن هاجر عثمان بن عفان. ХӀинца хӀиджрат динарш массарг ву вуьйцур вай. Ӏусман бин Ӏаффано хӀиджрат дина, радияллаху Ӏанху. وامرأته رقية بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элчано шен йоӀ, Ӏусманан зуда ю иза. Рукъайята а яхана цуьнца, ши саг дуй. КхозлагӀверг Ӏабдуррахьман бин Ӏавф ву, асхьаб ву, ва Абу Хьузайфа ву, виъолгӀаверг. ПхоьалгӀаверг Ӏутба бин РабиӀа, ومعه امرأته. Цуьнца цуьнан зуда ялхалгӀа ю, Сахлат бинт Сухайл бин Ӏамр. ТӀаккха ворхӀалгӀа мила ву хӀинца? Зубайр ву, бин Ӏаввам волуш волу. БархӀалгӀаверг МусӀаб бин Ӏумайр ву, бархӀалгӀа. ТӀаккха ва Абу Салма бин Ӏабдул Асад аьлла. И Абу Салма иссалгӀа ву хӀинца. وامرأته, цуьнан зуда боху хӀинца, эцу Абу Салман зуда. Умму Салма бинт Аби Умайя бин МугӀира. ИтталгӀа хуьлу иза тӀаккха. Ва цхьайтталгӀа Ӏусман бин МазӀун ву. Ӏусман бин МазӀун. ЦхьайтталгӀа. Ӏамир бин РабиӀ ву, шийтталгӀа. Цуьнан хӀусамнана وامرأته Лайла бинт Аби Хьатма аьлла ю-кх. ТӀаккха иза кхойтталгӀа хуьлу-кх иза. رضي الله عنهم، فخرجوا حتى أتوا الشعيبية. ШуӀайбия бохучу меттиге уьш кхаччалц. ШуӀайбия бохучу меттиг хӀун меттиг ю аьлча, منه الراكب. Иза как дуй хьуна, порт санна меттиг ю-кх иза. Кораблеш лаьтташ, хӀордкеманаш лаьтташ. ومنهم الماشي, царах вара-кх боху гӀаш веана. ووفقهم الله المسلمين ساعة جاءوا سفينتين للتجارة حملوهم فيها قالوا. ТӀаккха Дала тавфикъ деллера-кх бусалба нахана боху оцу хенахь, шиъ хӀордкема деанера боху, йохк-эцар лелош, совдегарло лелош долу. ТӀаккха цара уьш тӀе а ховшийна бигира-кх хьуна боху. وقدمنا الأرض الحبشة فجاورنا بها خير جار. ТӀаккха Эфиопи дӀакхаьчна хилла уьш Хьабаша, дӀакхаьччу хенахь дика меттиг, тешаме меттиг, безопасный меттиг карийна царна шайна. Цигахь ца боху цара, шарӀ хьукам ду ца боху цара, бусалба дин ду ца боху цара цига лаьтташ дерг. Тешаме ду-кх бусалба нахана цига баха дуй хьуна. ТӀаккха, فجاورنا بها خير جار, дика лулахо карабира-кх царна хӀинца. أمنا على ديننا, тхан динан тешам болуш, цундела бусалба нах хӀиджрат дечу хенахь, шайн динан тешам болуш йолчу меттиге деш ду. ТӀаккха, وعبدنا الله تعالى, тӀаккха АллахӀан оха Ӏибадат дира-кх боху царна. لا نؤذي ولا نسمع شيئا نكره. Тхуна ца дезаш долу хӀума хезаш дац, тхуна зе деш а дац аьлла. Хьахош ду-кх цара. ТӀаккха: وكانت هجرته إلى الحبشة سنة الخامس من البعثة. Пятый шо, пхоьалгӀа шарахь Эфиопияра, то есть пхоьалгӀа шо пророчество, пайхамариг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаралла деанчу хенахь, пхоьалгӀачу шарахь хилла ду иза хӀижрат. ولم يطل بهم المقام في الحبشة، فقد عادوا بعد أشهر قليلة إلى مكة. Дукха ца бехира уьш боху эцу Эфиопехь. Шайн махка ма безий хьанна а. ТӀаккха шайн мохк беза хьанна а. Кхузахь бехк бу билаш, телефонаш етташ бу соьга. وكانت الهجرة إلى الحبشة سنة الخامس من البعثة. Пайхамариг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаралла деанчул тӀаьхьа пхоьалгӀачу шарахь хилла ду иза хӀижрат. Церан пхоьалгӀачу шарахь, пророчество долчу хенахь. ТӀаккха уьш дукха ца Ӏийна цу Хьабашах, цу Эфиопехь. Дукха ца Ӏийна, فقد عادوا بعد أشهر قليلة. КӀеззиг хан яьккхинчул тӀаьхьа Эфиопехь юхабирзина уьш Макке. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхузахь дех дуьйцуш ду, уьш юхаберзарх лаьцна дуьйцуш ду шуна кхуза. وقد ذهب جمع العلماء, кху къиссат дийцар ду кхуза дуьйцуш бухахь, сноскехь ду хьуна, фикъху сират чохь, قصة الغرانيق аьлла, журавлишшах лаьцна дийцар. И журавлишшах лаьцна дийцар Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис сецца ду иза аьлла, делахь кхиболу Ӏеламнаха и сецца дац боху шуна и дийцар, бух болуш дац боху и дийцар, журавлишшах лаьцна дийцар дуй иза. وقد ذهب جمع من العلماء إلى القول بأن قصة الغرانيق قصة مفتراه. Доцург тӀехкхойлан дийцар ду иза аьлла дийцина Ӏеламнаха. دخيلة على السيرة النبوية الشريفة. Делан Элчан дахар юккъе чувоьллина ю иза боху и рассказ, иза журавлишшах лаьцна дуй. ТӀаккха кхузахь боху: وكتبوا فيها رسائل مستقلة, Ӏеламнаха отдельно дуй хьуна, язйина ду боху, цу хьокъехь лаьцна книгаш дуй хьуна. سندا ومتنا بطلانها, и харц ду аьлла и дийцар, санад агӀор, цепочкан агӀора, ша текстан агӀор, матн агӀора. Царах шайх Албани ву кхунна боху, цхьаъ царах. نصب المجانيق في نسف القصة الغرانيق аьлла книга ю. وهي رسالة تقرأ من عنوانها, даже заглавих кхеташ ду-кх иза боху. Иштта и дийцар Ӏаддуьтур ду вай, делахь вешан главный теман чу догӀур ду вай. واشتد الأذى, бусалба нахана зе чӀагӀделлера боху цигахь. فأشار الرسول صلى الله عليه وسلم على أصحابه بالهجرة, Делан Элчано ишар дира кхунна боху, хӀижрат де аьлла Эфиопе. فأشار الرسول صلى الله عليه وسلم على أصحابه, асхьабашка хӀижрат де аьлла хилла Эфиопе, шолгӀа некъ уьш хьабаьхкинчу хенахь. Хьабаьхкина ма хилли уьш, цхьацца хабарш хезна. فهاجر قرابة 83 رجلا. ТӀаккха 83 саг приблизительно вахана хилла шуна хӀинца хӀижрат деш. Хьалха 13 хиллехь, хӀинца 83 ду хьуна. و18 امرأة, 18 зуда а хилла хӀинца хӀижрат деш яхана. ولما علمت قريش بهذه الهجرة بعثت رجلين من أصلب رجالها وأذكاهم. Къурайшин хезначу хенахь, бусалба нах хӀижрат деш бахана Эфиопе шолгӀанехьа, 13 зудий, бехк билла, 12 зудий, тӀаккха 83 ду хьуна сагий, 83 сагий. Цара къурайшича хӀун дина, совгӀаташ эцна, уггаре дика шайх, уггаре кхетам болуш шайх, уггаре дуьйна хьекъал долчарах вахийтина хилла цара ши саг, уьш шайна юха хьало аьлла. ХӀинца розыске белла муха хир дара таханле кхетам царна дуьйна? И розыске беллачехьа совгӀаташ, ахча ма лой цара цига дуьйна, и розыск чу кхуьссуш саг. ТӀаккха и ахча лой, и розыск чу кхуьссуш волу саг, иза луш долу совгӀат ду иза, розыск чу кхуьссуш хенахь. Иза тера ду иза цунах дуьйна. И царах мила хилла хӀинца вахана хилла, мушрикаш вахийтина волчарах Ӏамр бин Ӏас хилла цу заман чохь, Ӏабдулла бин Аби РабиӀа хилла. وأرسلوا معهم الهدايا مستطرفة إلى النجاشي وبطريقته. ТӀаккха бахийтина хилла уьш цара совгӀаташ эцна, и Наджаши волчу, король волчуьнга, тӀаккха также дуй хьуна патриархаш олу царах, батӀарикъаша, уьш патриархи боху ду. وجاء رجلان إلى الحبشة, ши саг веана хилла хӀинца и совгӀаташ эцна. وقدما رشوتهما, взятка ю иза луш ерг боху. Подкуп ю и еш ерг короллан ду. Хьало и хьо волчу бехкам болу нах аьлла. ТӀаккха Цига батарикаш, патриархаш хӀун деш хилла? Ах шайн эца патриархашна и взяткаш цара еллачул тӀаьхьа, طلب للمساندة في رأي, шаьш олуш йолу мнение и поддержать е аьлла елла хилла, патриархашна взяткаш елла хилла. عندما يعرض الأمر على النجاشي, шаьш шайн болх бийцинчу хенахь, эца эфиопский королина, аккха тхо поддержать делаш аьлла хилла цара патриархашка. ولكي يحسن طرد هؤلاء المسلمين عند النجاشي. Иштта хаза дуй хьуна дика ла а дохий, цул тӀаьхьа дуй хьуна уьш ла а дохий, тхо поддержать де, уьш махках баха аьлла, бусалба нах махках баха аьлла, Наджаши оцунна тӀе настаивать ве аьлла. ولكن Наджашичун хӀун Ӏедал хилла? لم يتعجل في إعطاء رأيه. Шен мнение аларгахь сихлуш ца хилла иза. بل طلب السماع من جميع أطراف القضية واستدعى لأجل ذلك المسلمين، ولما حضروا وكانوا قد اتفقوا أن يكون متحدث عنهم هو جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه. ТӀаккха кхузахь хӀинца хӀун хилла? Наджашичо боху, хӀа, ша дехьа а агӀор, сехьа а агӀор ладоьгӀний бан шен аьтту бац аьлла, цо доцца дича вай къамелехь аьлча. Цо хьакхайкхина шолгӀа агӀор, хьалха ладоьгӀна ваьлла иза. ТӀаккха бусалба наха хӀинца шайна юкъахь барт бина, шайна юкъахь бусалба наха барт ца бичахьа, хаос хуьлу-кх дуьйхьа, вовшах а кхетта, кхеташо а йина шайна юкъахь хьалхе, барт ца бича шайна юкъахьа, керста нахага хӀун дийца деза шаьш аьлла, таханлераш долу сурт хуьлу-кх бусалба нахана юкъахь ма-хиллара. Бусалба наха шайна юкъахь барт ца хилчахьа, ша-ша дуй хьуна, шен гӀор дӀагӀертеш дӀалелаш хуьлу-кх бусалба нах. ТӀаккха цу заман чохь хӀун дина цара? واستدعى, кхайкхинчу хенахь, встреча еш ву, король дуьйхьа, встреча еш ву-кх бусалба нехан агӀонца. Бусалба нах дӀалуш бу, розыскехь бу уьш хӀинца. لأجل ذلك المسلمين ولما حضروا, цига уьш кхаьччу хенахь, كانوا قد اتفقوا, хьалхе барт бинера бусалба нах шайна юкъахь, цхьаъ хир ву къамел деш от всех аьлла. Вац 10, 100 а хир вац. أن يكون المتحدث عنهم, вайна юкъе къамел дийр верг тешаме а волуш, Делан Элчанан гергарах а волуш, Джаъфар бин Аби ТӀалиб ву-кх. Кхетам а болуш, Ӏилма а долуш, тешаме а волуш ву-кх, мила-мила вац къамел деш верг. Зударий а бац къамел деш верг беш. Боьрша саг ву къамел деш. Остроумный а волуш, кхетам а болуш, тешам а болуш, майра а волуш. فقال لهم النجاشي, Наджашичо аьлла-кх тӀаккха: ما هذا الدين الذي فارقتم فيه قومكم؟ И хӀун дин ду шу дин аьлла, шайн къам дитина хьадехкина шу аьлла. ولم تدخلوا به في ديني, я кхуза дехкаш шен дин чу а ца дехкина шу аьлла цо. ولا في دين أحد من هذه الملل, я кхидолу миллаташ эр ду-кх вай, иудейство ца эцна аша, хьан христианство ца эцна аша, шайн къомах болчу нехан дин а дац аша лелош, хӀун дин ду аша лелош дерг аьлла. فقال جعفر, кхетам болчо, майра волчо, Ӏилма долчо, тешаме волчо къамел деш ду-кх хӀинца. أيها الملك, паччахьна хьалха дӀахӀоьттича бакъдерг дуьйцуш ву, подхалимство деш вац, дерг дуьйцуш ву, но шен меттиг хӀума дуьллуш ву иза только. أيها الملك، كنا قوما أهل الجاهلية نعبد الأصنام ونأكل الميتة. Хьовсал кхузахь мел говза ву иза, уггаре хьалха дуй хьуна, керстаналлах, ширках дӀакъастар дуьйцуш ву иза. Шаьш бусалба дин далале хьалха баха цо. Тхо къам дара-кх джахил заман чохь дехаш. نعبد الأصنام, цӀуйшна, Дела воцчу кхечун Ӏибадат деш долу къам дара-кх тхо аьлла. И кхеташ волчу маттахь дуьйцуш ву иза. И кхеташ волчу маттахь, и ца кхеташ волчу маттахь дуьйцуш вац иза. ونأكل الميتة, къийла хӀума юуш дара тхо баха. Ай, ширках дӀацӀанлуш ву иза, уггаре хьалха. ХӀинца гӀочу даарах, хьарам долуш долу даарах дӀацӀанлуш ву иза. ونأتي الفواحش, гӀиллакхаш цӀандеш ву иза кхин а дуй хьуна, боьхаллах, зинах дуй хьуна. Я боьрша саг боьрша сагица, я нехан зудчунца дуй хьуна хьарам йолуш йолу, оцунах цӀанлуш ву иза. ونقطع الأرحام, гергарлонаш дохош дара тхо боху джахил заман чохь. ونسيء الجوار, лулахошца гӀо дара тхо. Тхайн лулахошца гӀо дара тхо. ويأكل القوي منا الضعيف, ницкъ болуш волчо гӀийлениг вуора, хӀаллаквора гӀийлениг ницкъ болуш волчо. فكنا على ذلك حتى بعث الله إلينا رسولا. Иштта хьолехь дара тхо баха, иштта хьолехь. Дала, АллахӀа пайхамар ваийталц. منا, тхох волуш волу, نعرف نسبه, тхуна мичара ваьлла хаьа иза, хьенан цӀийнах ву а хаьа, وصدقه, цуьнан бакълер а хаьа, وأمانته, цуьнан тешаме хилар а хаьа, шегара хӀума дуьйцур доцуш, Шен Дала делларг ларъйийр долуш вуй хаьа. وعفافه, маьрша хилар иза. Цхьанний тӀекхевдина вац иза, некъа цӀий Ӏанийна вац иза. ТӀаккха боьхаллах маьрша ву иза. فدعانا إلى الله لنوحده. АллахӀе кхайкхара цо тхо боху, АллахӀ цхьаъ ве аьлла, Дела воцчу кхечун деш долу Ӏибадат дита аьлла, куфр Ӏаддита, тӀагӀут Ӏаддита аьлла, цуьнга кхайкхара цо тхо боху. ونعبده, АллахӀан цхьанна Ӏибадат дийр долуш. ونخلع ما كنا نعبد, оха хьалха Делаца накъосталла Ӏаддуьтур долуш. نحن وآباؤنا, оха а, тхан дайша а деш хилла долу. من دونه, АллахӀ воцчу кхечун деш хилла долу Ӏибадат Ӏаддуьтур долуш. Милха Ӏибадат хир ду иза? Цу заман чохь и нах кхеташ долу Ӏибадаташ ду уьш цо дуьйцуш. من الحجارة, тӀулгашна деш долу Ӏибадат. ХӀинца тахана муха эр дара? Беллачу нахана деш долу Ӏибадат, жинашна деш долу Ӏибадат, колдунашна деш долу Ӏибадат, тӀагӀутана деш долу Ӏибадат, والأوثان, цӀуйшна деш долу Ӏибадат боху кхузахь. واستمر الحوار, иштта кхин дальше дара шуна дийцар. Делахь а, хӀара фикъху сира ду, вай хьаэцнарг, Равдатул, тӀаккха Луълуъул Макнун деха ду, кху чохь ду вай пока. واستمر الحوار بين النجاشي والصحابة. Асхьабашний, оцу эфиопский корольна юккъехь диалог дӀаяхана кхинца. رضوان الله تعالى عليهم, АллахӀ реза хуьлда церан массарна. حتى انتهى بفشل مكيدة كفار قريش. Керста нах буй, къурайши нах, церан мекарло эша ма елла хӀинца. Бакъдолу долу дош бахьана долуш. Ва? Церан мекарло эшаелла баха, бакъдолуш долу дош бахьана долуш. ورجوعهم خاسرين. ورجوعهم خاسرين. И Ӏамари, тӀаккха цуьнца хилла волу Ӏабдуллахи, вай хьахийна волу Ӏабдулла бин Аби РабиӀа. Иша эша эш дӀавахана кхо баха кхинца. ورجوعهم خاسرين. وبقاء المسلمين في الحبشة آمنين مطمئنين. Иштта бусалба наха Эфиопехь бисина хилла кхуна, тешаме а болуш, тешаме меттехь шайна. نقف مع هذه الهجرة, вай кхуза совцур ду, хӀокху хӀиджратера бусалба наха дина долу пайда оьцуш. Цхьаболу нахана моьтту, бусалба нахана мегар дац керста нах болчуьнга хӀиджрат дан. Вообще мегар дац аьлла моьттуш бу. Телеграм чохь хезаш вац цхьаболу. لا حول ولا قوة إلا بالله. ДӀа а яй, хьалатен тӀаккха. Сан ваша, дӀа а яй, хьалатен тӀаккха. ХӀунда вац ца хаьа суна? Сан летта йо. ДӀаяй асар. Украинский номер тӀе язъе. Хези, хӀинца хези. Телеграман цхьаъ дина мац суна кхера. Хези хӀинца. ХӀинца хьалатийр ю шуна, хӀинца хьалатийр ю шуна. ХӀинца хезаш вуй? Хези гимс. Окей, бах. Ассаламу алейкум. Хезаш вара хьуна, хьалха хезаш вара, хӀинца хезаш ву. Дика ду, да, Алла реза хуьлийла, Алла реза хуьлийла. ТӀаккха хӀинца пайдаш бийца дуьйлур ду вай, Дала мукъалахь, хӀокху Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарера асхьабашца цара дина долу хӀижрата, Делан Элча ца дина, хӀинца Эфиопи хӀижрата, тӀаккха керста махка, тӀаккха керста наха хӀинца шен махкахьа, бусалбанийн махка эр ду-кх вай, Макка дуьйхьа хилла цхьана хенахьа, бусалба наха шайн дай махкахь эр ду-кх вай, бара уьш, цара цига уьш хьийзочу хенахьа, Дела цхьаъ вар тӀера баха гӀерташ уьш, тавхьид тӀера баха гӀерташ, керстанал чу бига гӀерташ юханехьа, цара царна зенаш дечу хенахьа, и хуьлийла дуьйхьа дахар агӀо зе деш, и хуьлийла дегӀан зе деш, и хуьлийла динан зе деш, уьш буьтуш боцуша, цу меттига ахча алсам лочиг ца до хӀижрат. Ахча алсам лочиг ца до. Динан более безопасно долчиг. Динанна более безопасно долчиг деш ду хӀижрат дечу хенахьа. ТӀаккха ша цига соцуьйтар волуш, динан зе дийр доцуш, а махка дуй хьуна ахча ло аьлла воьдуш вац воьдучу хенахь. ТӀаккха, баракаллаху фикум, кхузахь боху: «لم يتمكن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم من عبادة ربهم». Далла деш долу Ӏибадат дан буьтуш бацара уьш боху шайн махкахь, Маккахь ду. «بأمن وطمأنينة في مكة بسبب إيذاء قريش لهم». Къурайшийн царна зе дар бахьана долуша. «ولم يبق أمام هؤلاء الصحابة إلا ترك الوطن والأهل والمال». Оцу асхьабаш диснарг ма дацара боху шайн мохк битар, шайн доьзал битар, шайн даьхни дитар. Хазахеташ буьтуш ма бац иза дуьйна, дай мохк а бац, я доьзал бац, я гергара нах бац, я даьхни дуьтуш а дац хазахеташ дуьйна. Шен хӀусамнах а ваьлла, шен керта-кхонах а ваьлла, хӀунда воьдуш ву? Шен динан зе ца хилийта, шен синан зе ца хилийта, мегаш дуй иза, мегаш ду иза. Муса-пайхамар а вахана, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара, «خائفا يترقب», кхера а кхоьруш араваьлла хилла иза. «مؤمن آل فرعون», «مؤمن آل فرعون» аьлла АллахӀа сурат ГӀафир чу хьахийна ду бохуш ву со иза, 28-гӀа аятехьа. Сурату Къасас чохь 8-гӀа аят дара бохуш ву со, общем дуй хьуна, «إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين» аьлла. ТӀаккха уьш керстанал тӀехь хилла, ФирӀавни, ХӀаманни, цуьнан тӀаьхьахӀиттина болу наххий, уьш керстанал тӀехь хилла, уьш Делан мостагӀий хилла, и эскари иза хьукам до аьлла Дала Къуръан чохь, «كانوا خاطئين» аьлла. Уьш иза керстанал тӀехьа бу, ФирӀавн волуш волу хьукман тӀехь бу церан эскар аьлла. Юха дуй хьуна Дала хоуьйтуш ду вайн Къуръан чохьа, «مؤمن آل فرعون» са къайллах дуй хьуна оцу ФирӀавни тайпа-тукхамах цхьаболчара тафсирангахь хьахдо иза, цуьнан девешин кӀант вара иза аьлла, оцу фараоне иман диллина волуш волу. О Ӏедал юккъахь хилла иза. Цо иман диллина хилла Мусайца, Муса кӀелхьарвоккхуша гӀо дина цо, муъмин али ФирӀавн, АллахӀа муъмин ву иза аьлла, يكتم إيمانه, шен ийман къайладаьхьначарах ву иза. Шен ийман къайладаьхьна ву иза, оцу тиранический власть юкъахь ву иза только. ТӀаккха, баракаллаху фикум, хӀунда бусалба дин агӀора, бусалба дин толадан а лаьа цунна, бусалба нахана тӀегӀуттуш ву иза. Амма цхьаверг хуьлу оцу юккъахь дуьйна, бусалба дин толадан гӀерташ вац иза, бусалба нахана дуьхьал а ву иза, тӀаккха Делан мостагӀа ву иза дуьйна. ФирӀавни эскарах ву иза тӀаккха. Кхузахь иштта иза ФирӀавни эскаро, иза Абу ЖахӀили эскаро Маккахь Ӏаш болчара буьтуш ца хилла уьш баха. ولم يبق أمام هؤلاء الصحابة إلا ترك الوطن والأهل والمال. Цхьа а хӀума дисна ца хилла церан, мохк битар, шайн доьзал, шайн даьхни дитар. ХӀун бахьана долуш? من أجل عقيدة, шайн цӀена Ӏакъидат ларъярхьама арабевлла хилла уьш оцу махках. Кхин берш бисний, бисна дела, ницкъ берш, шайн связаш еш, шайн таронаш еш, шайн крыша олу-кх вай цунах дуьйна, вай маттахь шу кхетийтархьама. أو ترك العقيدة من أجل الوطن والأهل والمال. ТӀаккха Ӏакъидат йита оьшуш дуй тӀаккха? Мохк бахьана долуш, доьзал бахьана долуш, даьхни бахьана долуш? ВаллахӀи, дац, АллахӀа вай бусалбанийн Ӏакъидат тӀехь чӀагӀдойла вай, ларадойла вай, чекх а дохийла вай. فاختاروا العقيدة وفارقوا أوطانهم وأهليهم من أجل المحافظة على دينهم. Цара хӀун дина хилла, асхьабаш? Шайн Ӏакъидат хаьржина хилла-кх цара. Шайн дин дуй, Ӏакъидат, и хаьржина хилла-кх цара. Битина цара шайн дай мохк, битина цара шайн доьзал, битина цара шайн даьхни, дитина цара шайн дин лардархьама. ТӀаккха хӀун аьлла хета вайна, цу махкахь зе, зулам ду, бохам бу олий, цигахь дуьйна таӀзар ду латтош, дин леладан а ца вуьтуш олий, юккъехула дӀа а боьлхий, керста нахана юккъе, цигахь цхьанний бертахь Ӏаш боцуш болу нехан хьал муха ду аьлла хета вайна? Цигахь цхьанний бертахь Ӏаш боцуш болу нехан хьал муха хир ду аьлла хета вайна? Шайн Ӏакъидат, шайн дин лардеш Ӏаш безачу хенахь. وهكذا العقيدة فوق الأهل والمال والوطن. Цундела Ӏакъидат бохуш долу Делан динна кхетам хӀун хила беза бусалба стеган? И коьртехь ду хьуна, лакхара ду хьуна хьан доьзалла, хьан даьхнелла, хьан махкалла. Иштта Кхин хӀун пайда бу кху чохь, шолгӀа пайда? ماذا نقول لهؤلاء الذين تركوا أوطانهم الإسلامية وهاجروا إلى بلاد الكفر إعجابا بالكفار؟ ХӀун эр ду вай тӀаккха хӀинца, боху кхо, кхузахь пайдаш бу кху чохь хьадуьйцу фикъхӀу сират чохь? ХӀун ала деза вай хӀинца и санна болчу нахе? Цара шайн мохк битина, цара бусалба нехан мохк битина, хӀижрат а деш дӀабахана уьш керста махка. Цецбевлла бу уьш оцу керста нахах, баккхий беш бу уьш оцу керста нахах, оцу керста нехан гражданстваха, оцу керста нехан законашаха, оцу керста нехан порядокаха, оцу керста нехан гӀиллакхашаха. Цецбуьйлуш бу уьш, хазахеташ бу уьш. Мегар дац, валлахӀи. وتركوا بلادهم المسلمة, бусалба нехан пачхьалкх, бусалба нехан дерг Ӏадда дитина дӀабаханаш бу дуьйцург. ماذا يقال لهؤلاء? Бу-кх СаӀудера, масалан, кхечанхьа болий бусалба йолуш пачхьалкх Ӏадда юьтий дӀа а боьлхий. ТӀаккха вай дуьйцуш дац дин бахьана долуш дӀабаханаш. ماذا يقال لهؤلاء ونحن نتذكر هجرة هؤلاء الصحابة إلى بلاد الحبشة بحثا عن مكان آمن يعبدون الله فيه. ТӀаккха буьйцуш бац вай боху, вай дуьйцург хӀун ду боху, бахьс ю, исследование ю хӀара, на самом-то деле. Дагадоуьйтуш асхьабаш динарг дуй хьуна. Эфиопи уьш бахара, шайн меттиг йита-йитина, тешаме меттиг шайн Ӏибадат кхочушдан, тешаме меттиг аьлла бахана бу уьш Эфиопи. Ахча алсам ло аьлла бахана бац уьш. والصحبة الصالحة ولتكوين المجتمع مسلم يكون فيه الجار مسلما والحي بأكمله مسلما, боху кхузахь. ХӀунда вахана ву и цу махке, Эфиопи, хӀунда ваханера и боху? То есть асхьабаш хӀунда бахана? Бахана уьш цхьанний бусалба нехан жамаӀатахь цхьанний держаться дийр долуш, цхьанний хир болуш шайн къомаца, шайн жамаӀатца дуй хьуна, цхьанна хир болуш Дела цхьаъ веш болу бусалба нах бу уьш. صحبة صالحة, дика нах хир болуш гондахь. ولتكوين المجتمع, общество кхуллар йолуш, бусалба нехан жамаӀат кхуллар йолуш цигахь, аьлла бахана ма бу уьш цига боьлхучу хенахь. يكون فيه الجار مسلما, бусалба саг Ӏийр волуш лулахь Дела цхьаъ веш волу, тешаме волуш волу. والحي بأكمله, тӀаьххьара цара цига и маьждиг дой, тӀаьххьара цу гондахь цара меттигаш хьаэца ма буьйлало и бусалба нах, хьаэца а буьйлало, оцу меттехь общество кхолла езаш ма бу уьш бусалба нах. Масал хила долуш кхечарна дуй хьуна, уьш шайн дине богӀур болуш, уьш нийса бехаш хилар бахьана долуш, динца дуй хьуна. КхозлагӀа дика. إن هؤلاء الصحابة الذين خرجوا من مكة إلى الحبشة بينوا لنا عمليا كيف أن المسلم لا يتكيف مع المجتمعات غير المسلمة. Кхузахь билгалдоккху боху асхьабаш уьш арабовлар бахьана долуш Макка йитина Хьабаша, Эфиопи. Цара хӀун билгалдаьккхина боху? Цара бина болу болх буй Ӏамалият. كيف أن المسلم, бусалба саг сапаргӀат вац хьуна боху керста нахана юккъехь. Керста нахана юккъе вахийна бусалба саг паргӀат хир вац хьуна. لا يتكيف, наслаждаться дийр дац хьуна цо боху, паргӀат хир вац иза боху, مع مجتمع غير مسلمة, бусалба йоцучу общество юккъехь. فيما يخالف دينه, динан хилпало еш йолу. ТӀаккха зданеш чохь а ле, вип условиш еза. ХӀа, бусалба динан условиш езаш валахьа, егӀач валахьа, цхьа жима гена вала веза тӀаккха. بل هو الذي يسعى إلى تكييف تلك المجتمعات. И ву-кх, наоборот, и керстанехан общество, уьш дуй хьуна гӀолехь Ӏайта гӀерташ. لتصبح إسلاميا. Уьш бусалба хир йолуш. بل هو الذي يسعى, нагахь санна и валахьа, бала бакъду боху ду-кх, и валахьа къахьоьгуш, уьш керстанаха вайх дӀакхетар болуш бусалба дин тӀе а эцна, болх беш и валахь. ТӀаккха цу юккъехь бан безаш ма бу и болх дӀа а ца кхаьчча. بل هو الذي يسعى إلى تكييف تلك المجتمعات, уьш дика Ӏайта гӀерташ Ӏан веш вац хьо, уьш дине балуша, вай царна дика Ӏайта гӀерташ къахьега дезаш ву. لتصبح إسلاميا, уьш ша общество исламский хилийта гӀерташ. ومثل هذا, и санна дерг, ينطبق على المجالس التي يجلس فيها المسلم ويرى فيها بعض المنكرات. ХӀара стенна тӀедогӀуш ду хӀинца вай дийцчахьа, бусалба нах Ӏаш йолу меттигаш ю вай хӀинца юьйцуш. Мажлисаш, вовшах кхеташ, охьаховший, чайнаш муьлуш, зуда ялочохь, тойнехь, цхьацца вовшах кхетачохь нах. فيها مسلم, бусалба саг хиъна Ӏаш хуьлу, فيها بعض المنكرات, цхьадолу вон хӀуманаш хуьлу цигахь, فهو إما أن يجاري ويسكت, я дуй хьуна, дехьа волу и Дала хӀоттийна долу дозанал, я бат дӀа а Ӏолий, Ӏад Ӏа иза хьарам долчу хӀуманашах. Зуда ялочохь Ӏад Ӏа иза, вонан диканехь Ӏад Ӏа иза. ويصبح بالتالي كيف نفسه فيها. Шена дика хеташ Ӏийна иза просто. بما يخالف أمر الله سبحانه وتعالى. АллахӀ бохуш долу амрна, سبحانه وتعالى волуш волчу, цуьнан амрна хилпа волуш. Къаьркъа долчу стол тӀехь Ӏа иза. Къаьркъа муьлш лаьттача цу стол тӀехь Ӏаш ву иза. ХӀа, мегар дац. Тхан динехь, тхан культурехь мегаш дац, къаьркъа долчу стол тӀехь Ӏан йиш йолуш вац аьлла. Хьалхатта дӀавала а ду. وأن ينكر وإذا لم يستطع الإنكار يخرج عنها ويتركها. Нагахь санна хьан аьтту бацахь цу стол хьалха, я оцу зал чохь хьалагӀатта аравалий дӀагӀо ду. ТӀаккха минимально хьан инкарло далуш вацахь маттана царна ду. فهجرة الصحابة إلى الحبشة درس لنا في التعامل مع المجتمعات غير الإسلامية. Эфиопи цара дина долу хӀижрат дуй, вайна масал ду шуна баха. Вайна урок ю тахана цара елла. Муха хила веза бусалба сага, бусалба нах боцуш, бусалба боцуш болу нахана юккъахь, غير إسلامية болуш болчу нахана юккъахь муха хила веза? بل وحتى مع المجالس. Хьо мажлисехь Ӏаш валахь, التي تقوم على المعاصي والمنكرات. Хьо цхьа мажлисехь ву, цу юккъехь хьарам долу хӀуманаш ду-кх. Хьарам долу хӀуманаш ду-кх. ХьалагӀатта дӀавала а ду йо. Гена вала. ТӀаккха кхузахь хӀара дех ду дуьйцуш, биалгӀа пайда, пхиалгӀа пайда, ялхалгӀа, ворхӀалгӀа, бархӀалгӀа, иссалгӀа, итталгӀа. ТӀаккха тӀедогӀуш долу дарсехь дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь, дахделла вай дарс, шайн хаттарш делахь, хаттарш де. بارك الله فيكم.